قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьу Таала охуп турагъан мавлетлерин къабул этсин, камил этсин, я Аллагь. Этген садагъаларыгъызны, этген дуаларыгъызны Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Не муратны этген бусагъыз да, юреклеригизде тутгъан гьар бир яхшы муратларыгъызгъа етишме Аллагь насип этсин. Мавлетлени гьакъындан, къардашлар, нечакъы да кёп айтылына, нечакъы кёп айтса да, къардашлар, о да кёп тюгюл. Мавлетни гьакъында бир-эки сёз эсгертмеге сюемен, къардашлар, бугюн де. Бары да пайхаммарланы биринчи къасты Мугьаммат пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан башлап, Адам пайхаммаргъа ерли бары пайхаммарланы къасты даъват этип, динге чакъырып, шариатгъа чакъырып, адамланы юреклерине нечик, не этсек ислам дин болар экен деп айтып, бары да ою, къайгъысы бары пайхаммарланы шу болгъандыр, къардашлар. Мугьаммат пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан башгъа тюгюл, о да шону биринчи мурады халкъны динге чакъырмакъ болгъан, къардашлар. Мугьаммат алейгьиссалату вассалам адаты, пайхаммар алейгьиссалату вассалам шариаты, къардашлар, алда гетген пайхаммарларына байлавлу болгъан гюнлени, яда буса алда гетген бир сыйлы ишлер булан байлавлу болгъан гюнлени Мугьаммат алейгьиссалату вассалам тюрлю-тюрлю ибадатлар булан сыйлай болгъан, шо гюнлени вакъти этип, байрам этип тута болгъан Мугьаммат алейгьиссалам. Шону бир нечесин эсгерип къарасакъ, къардашлар, мисал учун, Мугьаммат алейгьиссалату вассалам итнигюн, понедельник, оьзю тувгъан саялы, ибадат булан итнигюнню байрам этип, сыйлап, ибадат булан оьтгере болгъан, ораза тутмакъ булан. Жумагюнню ахтарсакъ, къардашлар, Мугьаммат алейгьиссалату вассалам жумагюн болгъан заманда жумагюнню сыйлай болгъан тюрлю-тюрлю ибадатлар бар. Мисал учун, бугюн жыйылгъан йимик жума намаз къылмакъ болуп, жумагюн болгъан заманда Къуран аятлар охуп, салават салып, зикру этип, жумагюнню сыйлай болгъан. Неге сыйлай болгъан? Неге сыйлайсан деп айтып эсгерген заманда, Аллагьу Таала жумагюн Адам алейгьиссалам яратгъан эди деп айтды. Ашура гюнню Мугьаммат алейгьиссалату вассалам сыйлай болгъан. Неге сыйлай болгъан деп айтып сорасагъыз, къардашлар, Ашура гюн болгъан заманда Аллагьу Таала Муса пайхаммарны Фиръавн деп айтагъан зулмучуну зулмусундан къутгъаргъан саялы, шогъар шюкюрлюк этип, ораза тутмакъ булан сыйлай болгъан. Маккадан Байтул Мукъаддасгъа барагъан заманда Мугьаммат алейгьиссалату вассалам буйрукъ этип, Жабраил малайик буюруп, Мугьаммат пайхаммар Иса пайхаммар тувгъан ерни сыйла деп айтып, эки ракат сюннет намаз къылмакъ. Шу адат, шу шариат, къардашлар, башгъалар ёкъ, Адам пайхаммардан башлап бары пайхаммарлардан гелген хасият болгъан, къардашлар, шу хасият. Мугьаммат пайхаммар да шолай сыйлай болгъан. Шо саялы Мугьаммат алейгьиссалату вассалам Рамазан айны неге сыйлай деп айтып сорасагъыз, Рамазан айны ичинде Таврат тюшген болгъан, Инжил тюшген болгъан, Забур тюшген болгъан, Къуран тюшген болгъан. Шо саялы Рамазан ай болгъан заманда таравигь намазлар къылмакъ болуп, оразалар тутмакъ болуп, Къуран аятлар охумакъ болуп, тюрлю-тюрлю ибадатлар булан сыйлагъан. Неге? Гьар бир шу вакъти бир сыйлы пайхаммарлар булан, бир сыйлы ишлер булан байлавлу болмакъ саялы. О саялы алимлер айта, дюньяда лап да сыйлы зат Мугьаммат алейгьиссалату вассаламдыр. Мугьаммат пайхаммарны тувгъан айы да, тувгъан гюню де лап да сыйлы айдыр, лап да сыйлы гюндюр. Шо сыйлы гюнню байрам этип сыйламагъа тийишли бола деп айтып, алимлер бек макътагъан. Бу мавлет деп айтагъан зат не зат деп айтып сорасагъыз, къардашлар, мавлет деп айтагъан зат кюрчюсю Къурандан, гьадисден алынып гелгендир. Мавлет охугъан заманда биз зикру салабыз. Мавлет охугъан заманда биз Къуран охуйбуз. Мавлет охугъан заманда Мугьаммат алейгьиссалату вассалам яшавуну гьакъында хабарлай, бары Къуран, гьадисден гелген затлар, къардашлар. Мавлет охугъан заманда Мугьаммат пайхаммар гелмек булан нечик Аллагьны уллу рагьмусу бизге болуп къалды, шону гьакъында хабарлайбыз. Мавлет охугъан заманда Мугьаммат алейгьиссалату вассаламгъа салаватлар салабыз. Мугьаммат алейгьиссалату вассалам къазаватда, Гьунайнны къазаватда нечик дав эте болгъан, нечик игит адам болгъан Мугьаммад алейгьиссалам. Мугьаммад пайхаммарны ичинде нечик малайиклер дав эте болгъан, ону гьакъында хабарлайбыз мавлет охугъан заманда. Мавлет охугъан заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны асгьабалар шажарату ридван деп айтагъан терек тюбюне гелип, пайхаммарны къолун алып, пайхаммаргъа сёз береген гьакъында, ону гьакъында хабарлайбыз мавлет охугъан заманда. Маккадан Мадинагъа баргъан кюйню, Мадинадан Маккагъа гелген кюйню, пайхаммарны Мадина халкъы нечик къаршылай болгъан, Маккагъа барагъан заманда «Лаббайк Аллагьумма лаббайк» деп айтып, минглер асгьабалар нечик пайхаммар, асгьабалар лаббайк сала туруп, нечик Макка шагьарны алгъан, шону гьакъында хабарлайбыз. Шу бары да шу мавлетни ичинде юрюлюп турагъан зат, къардашлар, Къуран аят, пайхаммар алейгьиссалам гьадисидир. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам нечик чомарт адам болгъан, нечик йымышакъ адам болгъан, нечик дюньягъа арт берген болгъан, нечик гючлю ибадат эте болгъан, нечик ярлыларына, пакъырларына оьзюн тута болгъан Мугьаммад алейгьиссалам. Бары пайхаммар арив хасиятлар къылгъан эсгеребиз. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан чы: «Узкуру магьасина мавтакум». Оьлген адамланы яхшы затларын эсгеригиз деп айтып эсгере. Шу гьадисни амал этербиз, къардашлар. Мавлет охугъан заманда бары пайхаммарны, асгьабаланы яхшы затларыны тарихин хабарлайбыз, къардашлар. Гьасили калам, мавлет деп айтагъан зат иманны, ислам, адам юрегине иман динни къозгъайгъан бир яхшы ишдир. Шу мавлет иманны, динни къозгъайгъан йимик, борч болгъан гьажны ишлери де къозгъайдыр, къардашлар, иманны, динни. Гьажгъа баргъан заманда биз Мадинагъа барабыз, Маккагъа барабыз, Каъба уьйге барабыз, Сафагъа, Марвагъа, Арапа тавгъа барабыз, Муздалифагъа барабыз, таш атагъан ерге, Минагъа барабыз. Адам пайхаммарына байлавлу болгъан хабарланы гёз алгъа тутабыз. Исмаил пайхаммарны, Гьаваны, бары шу хабарлар гёз алгъа тутгъан заманда бизин юрегибиз, иманыбыз, динибиз къата. Шо саялы гьаж къылмакъны борч этди. Шону йимик, къардашлар, шу мавлетде шолай бир хасияты бар. Пайхаммарларына байлавлу болгъан хабарлар айтмакъ булан бусурман адамны юрегине иман динни къатдырагъан бир хасият бар шу мавлетде. Мисал учун, Пайхаммар алейгьиссалам бары да арив хасияты, къылыгъыны гьакъында хабарлайбыз. Къуранда Аллагьу Таала айта: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Лакъад кана лакум фи расулиллагьи усватун гьасанатун». Аллагь учун гьакъ кюйде сиз алар йимик арив хасиятлар, арив къылыкълар, арив уьлгю Мугьаммад алейгьиссалату вассалам ичинде болду деп айта Аллагьу Таала. Шу бары пайхаммарны хасиятлары гьакъында мавлетде юрюле, къардашлар. Шонда адамлар тарбиялансын учун. Бу тарбия кимден гелген тарбия деп айтып эсгерсегиз, къардашлар, Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны Аллагьу Таала оьзю тарбиялагъандыр. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта: «Аддабани Рабби фа агьсана таъдиби». Мени Аллагьым тарбиялады, Аллагьны тарбиясы не арив болду деп айтып Мугьаммад пайхаммар оьзю айта. Мавлетде пайхаммарны тарбиясына халкъны тарбия, къардашлар. Къуранда Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны бирев де макътамагъан кюйде, бек гючлю кюйде Аллагьу Таала Мугьаммад пайхаммарны макътай. Къуранда Аллагь айта: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Ва иннака ла ала хулукъин азим». Аллагь учун гьакъ кюйде сен, я Мугьаммад, дей Аллагьу Таала, оьр болгъан, уллу болгъан, сыйлы болгъан къылыкъланы лап да тёрюнде токътагъансан деп айтып, Мугьаммад пайхаммарны Аллагь сыйлай, сыпатлай. Мугьаммад пайхаммар оьр болгъан къылыкъланы оьр янында болмаймы, къардашлар? Оьзю Аллагьу Таала ону, Мугьаммад пайхаммарны, тарбиялагъан. Шулай асил къылыкъланы гьакъында мавлетде айтмакъ булан шондан инсанлагъа пайда болса тюгюл, зарал болурму, къардашлар? Пайхаммарны къылыкъларыны гьакъындан тынгламакъ булан юрекде сююв бола, юрекде сююв болмакъ булан Аллагьу Таала шо адамны сюеди. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гелген гьадислери бар чы, ким бир затны гьакъында кёп эсгере турса, айта турса, шону сюегенлерден болур деп айта. Пайхаммарны гьакъында кёп сёйлей турса, пайхаммарны сюегенлерден болур. Пайхаммарны сюймек булан пайхаммар ёлуна тюшер, пайхаммар ёлуна тюшмек булан Аллагьны сюегенлерден болуп токътайды. Къуранда Аллагь айта: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Къул ин кунтум тухиббуналлагьа фаттабиъуни юхбибкумуллагь». Сен айт, я Мугьаммад, дей Аллагьу Таала, эгер де олар Аллагьны сюе буса, мени артыма тюшсюн деп айт о халкъгъа, эй Мугьаммад алейгьиссалам. Аллагь да оланы сюер, эгер де Мугьаммад пайхаммар артына тюшсе. Ай, мавлет деп айтагъан зат пайхаммарны артына Аллагьны тюзлеген яхшы амалдыр. Пайхаммар артына тюшмекни Аллагьны сюйгенлерден болуп токътайбыз, къардашлар. Мавлет деп айтагъан зат, къардашлар, дагъы да инсанны яхшы ишлеге тебере. Мисал учун, садагъа. Айрокъда мавлет ай гелген заманда инсанлар артыкъ чомарт бола, башгъа айлардан эсе. Сыйлы вакъти гелген заманда чомарт болмакъ — бу Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны хасиятыдыр, къылыгъыдыр, къардашлар. Ибну Аббас разияллагьу ангьу, о айта болгъан. Ибну Аббас разияллагьу ангьу айта болгъан: Мугьаммад алейгьиссалату вассалам бек чомарт эди. Амма Рамазан ай гелген заман, сыйлы ай гелген заманда дагъы да артыкъ чомарт бола эди Пайхаммар алейгьиссалам. Шу Мугьаммад пайхаммар тувгъан гюню, тувгъан гечеси гелген заманда мавлет этмекни бизин юреклерде чомартлыкъны къозгъайды, къардаш. О саягъа мавлетни бек макътагъан шариат китабы. Мавлетни макътамай боламы, къардашлар? Мугьаммад алейгьиссалату вассалам макътамай боламы? Эгер де Аллагьу Таала айта буса, оьзюгюз ойлашып къарагъыз. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Аллагьны байлавлу болгъан затланы, яда байлавлу болгъан адамланы, знаменияларын Аллагьны ким уллуласа, ким сыйласа, шо адам Аллагьдан къоркъгъан юрегинде адамдыр деп айта. Ислам дининден байлавлу болгъан биринчи кимдир? Аллагьдан байлавлу болгъан биринчи кимдир деп айтып сорасагъыз, Мугьаммад пайхаммар. Аллагьу Таала Мугьаммад пайхаммар йибермекни ислам динни яйды. Ай, ислам дининден байлавлу болгъан, Аллагьдан байлавлу болгъан Мугьаммад пайхаммарны сыйлагъан адамлар Аллагьу Тааладан къоркъгъан юрегинде адамлардыр. Эгер де шолар Аллагьдан къоркъгъан адамлар болмагъан буса, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам макътамажакъ. Мавлет деп айтагъан зат сююнмекдир. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам гелгенине сююнюп, шат болмакъ. Шогъар да мавлет деп айтады. Алда ерли мавлетлер этеген заманда, къардашлар, хош гелдинг, хош гелдинг, хош гелдинг, гьей Гьюсейинни уллу атасы деп айтып, шо ерни эсгереген заманда, уллу алда гетгенлер сююнмекни гючлюлюгюнден оьзлер ер табып болмай, эритип къала болгъан, къардашлар. Сыйлы адамны сыйлап, гьюрмет этип берип турмакъ, шо да ислам дининде, шариатында гелген хасияттыр. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам уьстюне Патимат Загьра барагъан заманда, Патимат хабарлай болгъан: Мугьаммад алейгьиссалам мени гьюрмет этип, сыйлап берип тура эди деп айта. Ансарланы уьстюне, буланы ансар тухумну уллусу, бийи Саъд деп айтагъан гиши гелген заманда, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айтгъан болгъан: «Сизин бийигиз уьстюгюзге гелип тура, шо бийигизге гьюрмет, сый этип берип туругъуз», — деп айтды дей. Бары да ансарлар эретурду дей, уьстюне гелген адамгъа гьюрмет этип. Шу мавлет охугъан заманда эретурмакъ да шу ислам дининде, шариатда гелген арив хасиятлар, къардашлар. О саялы китапларда айта: «وتقربوا إلى الله بتعظيم شأن هذا النبي صلى الله عليه وسلم». Шу Мугьаммад пайхаммарны, Мугьаммад пайхаммарны байлавлу болгъан гьар бир ишин уллуламакъ булан, сыйламакъ булан сиз Аллагьгъа ювукъ болугъуз дей китапларда. Бу мавлет деп айтагъан зат инсанланы бир ерге жыягъан бир яхшы ишдир. Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны заманында да, къардашлар, шу мавлетде биз жыйылагъан йимик, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам асгьабалары жыйыла болгъан. Бир керен асгьабалар жыйылма жыйылып, бириси Ибрагьим пайхаммарны гьакъында хабарлай болгъан, бириси Исмаил пайхаммарны гьакъында хабарлай болгъан, бириси Адам пайхаммарны гьакъында хабарлай болгъан. Булар этген ажайып иш, булар этген ишлеге тамаша болуп, не тюзюв, гючлю адамлар болгъан, не Аллагьдан къоркъгъан адамлар болгъан деп айтып, пайхаммарланы тарихин, пайхаммарланы яшавун айтып, шулай арасында юрюй болгъан. Буланы арасында бир керен Мугьаммад алейгьиссалату вассалам оьзю де гелмеге гелип, оьзюне Аллагь берген ниъматны эсгерип туруп айта болгъан пайхаммар. Олар ахыр къыямат гюн о заманда биринчи топуракъ мени уьстюмде ярылажакъ. Ахыр къыямат гюн о заманда магьшарны майданында мен биринчилей чыгъажакъман. Яда буса ливаул гьамд деп айтагъан байракъ мени къолумда болажакъ. Мен огъар оьктемлик мурат булан айтмайман. Аллагь магъа этген яхшылыкъны эсгере туруп, шюкюр эте туруп айтаман дей болгъан. Шо пайхаммарланы хабарларын айта болгъан асгьабалар заманында, къардашлар. Биз мавлетде пайхаммарлар гьакъында эсгерегенде. Бир керен шу асгьабалар шулай жыйылып, Аллагьгъа макътавлар этип, Аллагьгъа шюкюрлюк этип, пайхаммарны йиберген саялы, динни йиберген саялы, шулай эсгерип турагъан заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам чыгъып асгьабалагъа айтды дей. Бир гесек алда мени уьстюме Жабраил алейгьиссалам гелген эди. Аллагьу Таала малайиклени алдында сизин булан оьктем болуп тура деп айтды. Неге Аллагьу Таала малайиклени алдында оьктем бола деп айтып турасагъыз, олар жыйылып Аллагьгъа макътавлар этеген саялы, олар жыйылып пайхаммар гьакъын эсгереген саялы, Аллагь малайиклени алдында оьктем болуп тура, сиз этип турагъан иш саялы деп айтылгъан Мугьаммад алейгьиссалам. сююнмек булан Пайхаммарны сюйгенлер болуп токътайбыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гелме гьадислери бар. Дюньяда кимни сюйсе, ахыр къыямат гюню ондан шонда бирче болар деп бар. Мавлетлер этмек булан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны разилигин къазанабыз. Пайхаммаргъа макътавлар этмек булан. Неге деп айтсагъыз, къардашлар, Каъб ибн Зугьайр деп айтагъан бир асгьабасы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яхшы гёрюп, назмулар булан макътап турагъан заманда Мугьаммад алайгьиссалату вассалам бугъар рази болуп, оьзюню инбашындан халатын чечмеге чечип, ону Каъб ибн Зугьайрны инбашына салды деп айта. Оьзюн макътап, арив назмулар охугъан саялы. Гьатта Гьасан деп айтагъан асгьабасыны тюбюне бир тахтамек, бир гётеринки тахтамек болуп, тахтамекни де салды деп айта. Шо тахтамекни уьстюне минип, сен магъа, мени макъта деп айта. Гавурлагъа къаршы сёйлемек учун. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шо Гьасан деп айтагъан гиши макътагъан саялы, Пайхаммар алайгьиссалам рази болуп, шо этген ишге дуа эте болгъан: «اللهم أيده بروح القدس». Гьей Аллагьым, бу Гьасангъа Жабрайыл малайик кёмекчи болсун деп айтып, Мугьаммад алайгьиссалам дуа эте эди деп айта. Не башгъа да, къардаш, о заман макътайгъанлар да, гьалиги макътайгъанлар да. Шо заман макътайгъанлагъа рази болагъан эди, гьалиги макътайгъанлар да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къырыйыбызда болгъан эди буса, шо да рази болажакъ эди, къардашлар. Айтагъанлар бола, къардашлар, мавлет охугъан заманда Пайхаммарны макътайгъан саялы мавлет ярамай деп айтып. Бир-бирде ойлашып къараса, инсан тамаша болар йимик затлар да бола, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны макътайгъан саялы мавлет охума ярамай буса, бизге не зат къала? Ярамаса Пайхаммар алайгьиссалам сёкмеге тарыкъ, ярамаса Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бир зат, Пайхаммар гьакъында бир зат да айтмай, индемей турма тарыкъ. Эгер де биз Пайхаммарны сёкегенлер болсакъ, Абу Жагьл йимик талайсыз, насипсиз адамлардан болуп токътайбыз ислам дининден чыгъып. Эгер де Пайхаммар гьакъында айтмай, индемей турсакъ, къардашлар, биз Къурангъа да, гьадисге де къаршы чыгъабыз. Нечик къаршы чыгъабыз Пайхаммар гьакъында сёйлемей турсакъ? Лап да уллу бизге Аллагьу Таала берген ниъмат Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан. Бу ниъматлар гьакъында эсгере туруп, Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. وأما بنعمة ربك فحدث». Аллагь сагъа берген ниъматны гьакъында айт деп тура Аллагьу Таала. Гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «والتحدث بنعمة الله شكر وتركه كفر», – деп айта. Аллагь берген ниъматны гьакъында айтмакъ шюкюрлюкдюр, ай, благодарность. Аллагь берген ниъматны яшырып къоймакъ, айтмай, къысып, индемей турмакъ шюкюрсюзлюкдюр, неблагодарность деп айта. Ай, Пайхаммарны гьакъында айтмай, индемей тургъанлар, къардашлар, шолар Аллагьгъа шюкюрсюзлюк, неблагодарный адамлар болуп токътайдылар, къардашлар. Пайхаммарны макътамакъ булан инсан дюньяда да, ахыратда да талайлы бола. Мугьаммад алайгьиссаламны макътамай яда арив эсгермей болабызмы? Мугьаммад пайхаммар болмакъ булан биз умматлар арасында лап да сыйлы, лап да яхшы умматлардан болуп токътагъан сонг. Къуранда Аллагь айта чы: «بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس». Гьакъны буюруп, гьарамны гери урагъан умматланы арасында лап да яхшыларына, лап да сыйлыларына сиз болдугъуз деп айта Аллагьу Таала. Неге? Гьакъны буюруп, гьарамны гери урагъан саялы. Лап да сыйлы умматлардан этген бизин Аллагьу Таала Мугьаммад пайхаммар тувмакълыкъ булан. Огъар шюкюрлюк этмей къойса нечик боладыр? О саялы, къардашлар, гьакъны буюрагъан адам гёрген заманда, ола, сагъа Аллагь рази болсун, магъа гьакъны айтгъан саялы, мени тюз ёлгъа тюзлеген саялы деп айтып, баракалла билдирме тарыкъ бола. Неге? Гьакъны буюрагъан хасият о, ана, яхшы адамланы, герти адамланы хасиятыдыр. Дагъы да Къуранда Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا». Мугьаммад, Аллагьу Таала айта: «Сен айт, я Мугьаммад, – дей, – гьакъ, герти дин, ислам дин гелди, батил, терс ёл, яман ёл гетди, терс ёл, батил ёл, таягъы зат, гетеген зат», – деп айтып Къуранда геле. Ай, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам гелмек булан да гьакъ, герти дин ислам гелген, къардашлар, бизге. Ай, къайсын бирин айтайым, къардашлар, бары хабарлар бусурманны юрегиндеги иманны, динин къатдырагъан ишлердир бу мавлет деп айтагъан. Пайхаммарны хабарына инсан хали болмаймы, къардашлар? Гьатта Мугьаммад алайгьиссалату вассалам оьзю де хали болгъан пайхаммарланы хабарларына, гьажатлы болгъан пайхаммарланы хабарларына, шо Мугьаммад пайхаммарны иманын къатдыра болгъан Аллагьу Таала Адам пайхаммардан башлап башгъа пайхаммарланы хабарлар айтмакъ булан. Къуранда айта: «ما نثبت به فؤادك». О алда гетген пайхаммарланы хабарлары олай хабарлардыр, гьей Мугьаммад, дей Аллагь. Оланы сагъа хабарламакъ булан сени юрегингдеги иманынгны, динингни къатдырагъан. Бу сёзню Аллагьу Таала кимге айта? Бу сёзню Аллагьу Таала айта Мугьаммад алайгьиссаламгъа. Мугьаммад пайхаммар кимдир? Нечакъы таза болса да, малайиклер йиберме йиберип, тошну ярма да ярып, юрегин чыгъарма да чыгъарып, замзам сувундан жувгъан, тазалагъан, таза юрегин алгъан Мугьаммад пайхаммаргъа Аллагь айта: «Пайхаммарланы хабарларын айтмакъ булан мен сени юрегингде иманынг, дининг къатдырдым», — деп айта. Мугьаммад пайхаммар гьажатлы, гьарли болгъандан сонг, пайхаммарланы яшавуну гьакъында хабарлар тынгламагъа мусулманлар дагъы да бек гьажатлыдыр, къардашлар. Бу байрам деп айтаман, пайхаммарны тувмагъына байлавлу болгъан байрам. Рабиул 12-нчи гечеси болуп, Рабиул аввал ай болуп, къардашлар, байрам деп айтып токътамагъа да болмайбыз, байрамланы да байрамыдыр, къардашлар. Йылда байрам бир керен бола буса, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа байлавлу болгъан байрам, къардашлар, сав йыл болады. Байрам деп айтагъан зат да адам сююнеген гюн. Къуранда Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. فليفرحوا». О Мугьаммад пайхаммар тувмакъ булан сиз сююнюгюз деп айта Аллагьу Таала. Шу Рабиул аввал ай гелген заманда, шу Рабиул аввал айны 12-нчи гечеси гелген заманда бизин сюювюбюз арта. Шу Рабиул аввал айны 12-нчи гечесинде Мугьаммад пайхаммар тувгъан саялы, шу вакъти пайхаммаргъа байлавлу болгъан саялы. О саялы байрамланы артыкъ сыйлы гюндюр, къардашлар, бу Рабиул аввал деп айтагъан гюн. Шариатдан да, Къурандан да, гьадислерден де бары токъташып гелгендир. О саялы нечакъы бола буса да мавлет этме герек. Муаз деп айтагъан асгьабасы айта болгъан: «ذكر الأنبياء من العبادة». Асгьабалар айтгъан сёзге де гьадис деп айта, къардашлар. Пайхаммарланы гьакъында хабарламакъ да ибадатдыр дей болгъан, къардашлар. Мавлет ибадатдыр, къардашлар. Огъар шеклик де ёкъ. Бизге инсанлагъа пайда бермейми, къардашлар? Гьатта Муса пайхаммар заманында 100 йыл узагъына гюнагь иш этген адам оьле. Оьлген заманда муну халкъы чёпге ташлай, чёплюкге. Чёплюкге ташлагъан заманда Аллагьу Таала Муса пайхаммаргъа айта, шону уьстюнде жаназа намаз къыл деп айтып. Жаназа намаз къылгъан заманда халкъ айта: «Я, бу яман адам эди, 100 йыл узагъына гюнагь иш этип тургъан», — деп айтып. О заман Аллагьу Таала Муса пайхаммаргъа билдире, олар айтагъан зат тюз. Тек Тавратны охугъан заманда гьар гезик Мугьаммад деген атны гёре эди, шону оьпме де оьбюп, эки де гёзюню арасына сала эди. Пайхаммарны сююп шо иш этген саялы, мен шону гюнагьларын гечмеге гечип, женнетде 70 гьюрю къызны бердим. Ахырда бир хабарны айтып битирмеге де сюемен, къардашлар. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан гелген гьадислерден биз англайбыз, Аллагьу Таала топуракъны таза этип яратгъан. Таяммум этип болар йимик, яда буса топуракъ уьстюнде намаз къылып болар йимик, топуракъны таза этип яратгъан. Неге Аллагьу Таала топуракъны таза этип яратды деп айтып сорасагъыз, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам тувгъунча кёп йыллар, минг йыллар алдын кёк макътана болгъан топуракъны алдында. Аллагьу Таала мени ичимде аршны да яратды, курсюню де яратды, айны да яратды, гюнню де яратды, юлдузланы да яратды, бары затны яратды. Мен сыйлы болмагъан эдим буса, шунча затны яратмажакъ эди деп айтып макътана болгъан кёк. Бу топуракъ пашман болуп, алайгьиссалату вассалам тувгъан заманда сююнюп, топуракъ кёкге жавабын берди. Ола Аллагьу Таала аршны да яратгъанны, курсюню де яратгъанны, айны да, юлдузланы да, малайиклени, бары затны яратгъанны. Тек Аллагьу Таала Мугьаммад пайхаммар алайгьиссалату вассаламны нюрюне таба болуп тюгюл эсе, шоланы бирисин де яратмагъан деп айта. О пайхаммар буса мени уьстюмде тувгъан, мени уьстюмде динин яйып да айлана. Яшама да яшай, халкъны ислам динге чакъырма да чакъыра. Гёмюлме де гёмюлежек Мугьаммад пайхаммар мени уьстюмде деп айтып, сююндю деп айта Мугьаммад пайхаммар тувмакълыгъына. О заман бу сёзлени айтгъан сонг Аллагьу Таала бу топуракъгъа айтды дей: «Сен шулай сююнген саялы мен сени топурагъынгны таза этдим», — деп айтды. Ай, таяммум этип, топуракъны таяммум этип болар йимик, сени уьстюнгде намаз къылып болагъан йимик, мен сени таза этдим деп айтды. Алимлер айта, къардашлар, шу сёзден таба алып, топуракъ Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны тувгъангъа сююнюп бажаргъан саялы Аллагьу Таала топуракъны тазалады. Шо топуракъны тазалагъанда йимик, эгер де бусурман адам Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны тувмакълыгъына сююнюп бажарса, Аллагьу Таала шону этген бары гюнагьлары бар эди буса, гюнагьланы гечмеге гечип, талайлылардан этер деп айтды. Я Аллагь, Аллагьу Таала шу биз юрютюп турагъан мавлетлени гьакъ герти юрек булан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сююп юрютген мавлетлени болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Мавлетлер этмек булан шону баракаты савлагъа тийгенде йимик, бизин гетип дюньягъа гетген аталарыбыз, аналарыбыз бар эди буса, шолар азапда буса, Аллагьу Таала шолар азапларын гётерсин. Женнетни ниъматларындан буса, Аллагьу Таала ниъматларын артдырсын, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.